Saib sib koom zoo tas. No yog dab pheej tus tus. Paub tias tus no seb tus tus. Npaj seb seb los kiag no ntag. Los kiag. Mus nrau xoob tag mus koj li. Nrau xoob xoob yuav mas. Ub, tshum ces nqa lauj. Tsis tau chim xwb. Tej qhov pob ntseg kav kab. Tso los kiag no seb puas nrau cas lawm. Npaj siab, npaj siab saib. Tsuab, yias a, yias rau nrad. Tub kiag ntxhov nrad. Saib seb puas nrau cas lawm. Xwb lawm. Niag ntxhov ces tseem tso ces niag ntxhov haj yam. Niag ntxhov ntawd Tau kiag no na. Saib lej kub xwb. Sab na. Nplees plaws. Tua me lawm. Tuaj sab nrad. Tuaj nrad. Tag nrho pw heev. Yog yuav raug ces nres nkaus no no. Ces no ces leej twg ntsaum leej twg. Tus dub no qeeb zog. Dub no qeeb zog. Kaib nws nrau nws tuav zoo. Sib cawb, sib cawb zog. Tus dub ntshai. Xav tswv yim tso. Ntxhov qhov yeej zog na, ntxhov tsis nyooj na. Kuv twb dub ob yag tes tus nrad. Cia li muab xuas caum xwb. Muab xuas caum. Txawj tas lawm, npaj siab saib seb nrau cas lawm. Nrau nyob qab luj lawm. Nrau zoo heev lawm kuv no na. Nyuj thawj kub lawm. Qhov cug lawm. Nyuj thawj lub lawm, thiab pom rau ntawd. Yos seb puas nyo no tsis nyo li yawg. Ua yau, yuav luag rau ob yau, ob yau, ob yau, cug lauj. Rau kiag. Tsis luam kiag mas. Yog pheej nyuj txawj ces ntu haib no lawm. Nqa hlo no lawm. Nqa ncav rau nws tau tawm kiag no. Ob tug no tas siab ib loo tiag. Tas siab nrho lawm. Hlo, zoo kiag no. Neb hais kom neb ua haib thiab. Tau ntshai lawm tab sis mas zoo mas lub rab duab. Ib no seb yuav nrau li cas lawm. Cawm tas siab nrho, tsis hum taub hau li na ob tug no na. Koj los tsis hum kuv tau thiab. Ne, tsis hum los kuj nrau tau hab yog. Yuav txawj ua tshaj yog. Ua lub yawm hnub ces yog nra sib los yog nra tsis kam lawm. Tau nyog, tau nyog. Nrau kawg lawm, nrau kawg lawm. Cov no no lauj, tau nrau li. Tsis txhom taub hau li na yog.